Hercules! Ti napalabas, adda bakat nga imasidag kadagiti dua a bakla, ada RJ ken Denar. Ket inikan na ida iti pangpaamo. Kabayatan na, magmagna dagiti dua a tumboy, ada Daniela ken Althea. Ket inasitgan met ida ti maysa a bakat. Ita gagayem, denggen yu tituloy ti serye tayo ita alawas a napaulwan. Ti babae para iti lalaki. Dito'y drama tayo, Hercules! Sige, agpin na tayo kayo! O sino day tabakot? Agap-apa kayo, adwa? Nasaya at launay day ta. Sige, agpin na tayo kayo langan. Ni, bakbakatan kan? Ngam kasta ti surom? Saan kit din akasta ti kayat yo? Ay, saan mo ta? Masurunak lang di tatumboy. Tagin lalaing. Katno si Kati agin lalaing? Ikan kayo iti pangpaamo. Mayat kayo. Pagpamo? Sige man nga rod na. Ikan na kami man. Anya pagpamo dito? Kayo mo? Wan, umamo kada kayo ti magustuhan nyo a lalaki. Wan no babae. Ayo? Halaman nga rod. Ikan na kami man. Sige man nga rod na no. Nga, iti may sa kondisyon. Anya dito, no. Agbalin kayo nga dipon ko. Adda pagariak, katagal karapak iti makipagnaad kanyak ijay. Ha? Ni, agbalakan sakit niya, nana. Anya pagarian na sasawam? Sa dino ti pagaryam, nana anasinggit. Dumteng to ti aldaw nga isurot kayo. Kat agturay tayon to, iti entero alobong. Nakapasyar kayo man, adwa. Umay ka manin sa rungkaran, Trisha. Oray siya, Tricia. O may kamot sa rungkaran. Sapay ko ma, tasaan ka masinga. Di kay agdanag, sa anak amasinga. Amom, Tricia, nagpintas ka. Talaga maininlabakan ka. Uray siya, Trisha. Talaga adyak malapdan tiriknak nga agayat kan ka. I love you ka talaga. I love you ma, Tricia. Ay na, da kayo kit di mat adwa. Ala, ibagayo no anya ti kayat yung nga inuman. Taadahat cake alinoto. Ay, naimas na ito. Kaya't ko lang unay. Ay, uray siya ka. Kaya't ko launay. Nang runa, tas ka tinagluto. Ala nga rodan, tainak mangisagana iti pagsasangwan tayo. Manong Leonard, nakuping kon dagiti linabaak nga ulis mo. Agyaman na kading. Ay, mabit lang ha. Ited ko titangdan mo. Adtoy. Agyamanak manong, isupay nga inayon ko iti urnong ko. Agur-urnong ka? Wan manong, tapno into nagkasapulan adara matay. Awan na. Nasaya at lawan ay dayta. Sige manong, inakon ayaban naklata, no adan tumanon ipalabam. Ha? Apay? Anya tinakitam? Awan matan, Anya ti awan? ada nakita ka bakit? Naglaat ti rupa na. Nga, awan matan. Anya? Wan manong, naglaad bakit? Asino dayjay? Ne, awan mo't bakit dito'y balay? Ino kasta? Asino nga di nakita? Bakit? Anak kabutbutang tirupa na. Antay ko. Demi karmanan ti sakit ti tiyan ko. Diyak kabalanan.
nang to sa kanyak. Pagimbaganak. Anay ko. Anay ko. Matayag san. Awan basal ko kan no sino ka man. Ikatamtoy sakit nga ingkapat mo kanyag. Saan na mabalin? Mga ramid ka ba itilima kinagakas? Sapay apo nasat na sakit nga imtad ko kan ka. Apay, dakas ka, parswa. Dakas ka. Napintas ka ngamin. Kadyak kaya. Nga dalang impintas ngam siya. Dakas ka. Kita, no di mo aramidin ni Papa aramid ko kan ka. Matay ka. Kanlag-lagi pa nga awan pang ibagbagam iti daytoy abanag nga uray asino. Tano saan? Matay ka adi na oras. Awan basol ko kan ka. Anay ko. Dakas ka. Katamok nga agbalatakan ka ti kastoy nga ar-aramidam. Apo, apay kaslaad darik-rik na. Awan anyaman na daytoy, Lola. Simmakit latichan ko itay awan kayo. Ngam okay akon ita. Di ka nga minagbambanog unay, apo. Awan lakat aglablaba ka. Wano saan? Agmulmula ka di talikodan ti balay. Masiguranak nga awan araramidag. Kaya't ko pa'y nga ruti sumurot kada kayo ija umayo. Ay, saan na? Ngumisit kay jay. Nagpudaw ka, nagpintas ka, apo. Tay mala ka itiday di anak ko nga inam. Ni Lola mo, Dito'y ka lang ang balay. Lola. Bay amlatan na siya ti aguma. Si kalatan ti para luto dito'y balay, apo. Oh, da kayo matgayam. RJ, Denar. Wen, da kami nga rod. O may da ka sa rungkaran. Di da kami ka di pa unagan. Dito'y tayo kadilatan ridaw nga agsasarita, Leonard. Sige, umunig kayo. Thank you. Agtugaw kayo. Thank you, Leonard. May sakit ka di? Uwan. Awan itadanan ng kantatang. Nagbakasyon da iti ayan ti kabsat ko iti kabangibang alugar. Mabit lang ha. Mangisaganak iti pagsasangwan tayo. Sige, agtsaa tayo pa'y. Ken ada tinapay aginatang ko itay. Leonard. Oy, ti bakla. Agpapakyot manan. Hoy, di ka man sumanao dita. Oy, punumat. Oy, di mo matbagay. Kita man tarupam. Naglaad ka. Di ka di sumardeng si ka, bakla, ha? Hoy, urian niya ti bagbagam, bakla. Puno ti bagbagak. Alakid din. Agmerienda tayon. Tamangan no agapa kayo. Kat kabayatan ti panagmerienda tayo. Ipagayo, no anya ti gagarayo. Unay kan, Leonard. Dandani may sa oras min diti balayo. Ngam di mo pa'y ininom deta tsaa para kan ka. Huwan nga rod. Sapay nagbanglo day ta at siya Sanak ang makaininom iti tsaa. No kayat yo, inuman nyo lata. Ay, di ka pa'y nangan ititinapay ngayon sa ganam. Naimas mat. Talon tikinan ko at tinapay. Aghiritak pa'y kuma. Nakababain. Ay na, adayamot bain mo. Awan to pa'y babain mo, bakla. Hoy! Nakalkaro ka pa'y
No awan tinapatag nga ibagayo. Mabalin ka di nga kayon. At dangaminas ka napapanak ita. Di ko matagidaksen, ha? Oh, nang mo, bakla! Intan! Ay, apay nga ta. Adi na ininom ti tiyaan na. Saan anangan iti tinapay a pagsasangwan tayo? Nadlaw na nga tanga daing kabil ko apang paamo. Idi na panangala iti asukar iti kusina da. Jack amo Ay, sapay ko mata ininumnan. Hoy, no ininom na, sigurado asapulan na ka. Alam no saan? Ay, sorry ka na lang. Ay, sapay na inlaba ka talaga kan kuana. Ha? Hoy, agraraman ka. Ah? Anyang agraraman? Hoy, ay na, RJ. Saan na ka atay? Hoy, Denar. Di na kontraan Hoy, saan na dinar tinagan ko? Darlene! Di nakmat nga rod awagan iti RJ. No di kat Jane. Oh, sige. Darlene, tulungan na kuma. Nas ka na mainlove kanyak ni Leonard. Hoy, anya kumangay ti maitulong ko. Mang panunot ka no anya ti rumpeng nga aramidan ta. Nagadumanin abulong ti walisak diti paraangan. Hello, Trisha? Oh, Leonard. Makasingak samot kan ka. Saan? Oh my ka. Agtugaw ta dita, tugaw akawayan. Sige, agtugaw ka. Agtugawak iti abay mo, ha? Trisha, agyaman nak. Saan ka makasingakan ka? Saan? Mabalin ka diya sa rungkaran ka inton rabi. Sige, awan parikot. Ada ka magayam dito'y paraangan da Trisha. Leonard. Wen, Dani. Nag-aram ka kadikan ko, Dakas ka di. Sige, agpakadak nga rodon. Panawan kayo pa, Trisha. Sige lang, Dani. Padak nga agduyos kan ka ni Dani. Madlaw ko nga oray ni Althea. Agpapada kami nga agduyos kan ka. Kat sapay la kuma. Tatingitingam ana imbag. No asino at talaga ti maikarikan ka. Hercules! Anya ti pampanunutam di ti ponti kayo? Tay pagarya na napananta, nimpa. Iti palasyo ni King Alvin. Kaya't ko kumakumustaan ni Prinsesa Aurora. Kumusta da nga tamatan ka ni Prinsipe Harold? Nalabit ang naragsakda. Ni nga ta Prinsesa Sinay. Kumusta nga tamat? Nalabit ang nagbalbaliwan. Gapoy ti panagayat na ka ni Prinsipe Harold. Insagmak na ti mismo akapsat na. Ngam saan lataan nagbaligi? Ngamin. Napudno ti panagayat na Prinsesa Aurora ken Prinsipe Harold iti tunggal maysa. Husto ka? Aguray ka? Kayat mo ka di asarungkaran ta ida? Sige mangilako tamanan iti balitok tapno adda aramatan ta. Adu pa iti iduldulin ko a balitok. Tay naggapo ija engkantasya. Juan, Hercules! Sige, nimpa. Sumarungkar tanto, ije palasyo ni King Alvin. Inmayak, takayat ka lang akasarita itinalapat, Leonard. Apay, Dani. Ang mamit nga gayatak launay kini Trisha. Yung apay nga agaram kapailakan ko, Ha? Mabalin ka di adimon sa rungkaran. Ipabusoy mo kanya. Agpapada tayo nga agduyos kan ko, Sport tayo kumalaing. No asino tisong batan na, awan ko matisin nakit itinakam. Saan ang mabalin? Diyak kaya't amat nag ni Trisha iti sabali. Kukwak lang, mawatam. Dani. Sige, inakon.
Katlag-lagi pa mo tiimbagak. Agtungpal ka. Tanusan, dakas ti mapasamakan ka. Lola Pasita, ada ka din ni Tricia. Taday sagot ko kankwana. Adoy Ay, awan, balasang ko. Ay, barok ko saan abalasang ko? Kit-kita mo't alalaki ak. Ay, anya ka diti masapul mo iti apo. Barok. Ingkay ko maparwaran ni Tricia, Lola. Taitad ko dayto'y sagot ko amakan. Makan? Anya amakan? Naima sa makan, Lola. Adoy awatan nyo. Ayan, si kantulangan ti mangyawat iti dayta. Yawat mong tulaangan, Lola. Mala nukas tati kunam. Siya kung ti mangyawat kini Tricia. Napanan ni Altia, apo. Ay. Adain ta na makan. Sagot na kanukan ka. Saan mo na kanun? Ha? Apay, Lola? Basta saan mo na kanun. Tamangan no adain kabil na pagpaamo. Ha? Idi siya ti balasang, apo. Adu ti kasta mapaspasamak. Painuman da di balasang iti Diyos. Wano soft drink. Yung madapay gayam na igamar apagpaamo. Kat ma-in love ka kankwana. Anya? Basta saan mo na ka ng tintad ni Altea. Kanuray asino ka dagiti agar-aram kan ka. No anya titadakan ka amakan. Di mo kan nun. Tamangan no ading kabil dama ka padakas kan ka. Wan, Lola. Mala, siya kunti mangibal lang iti makanasagot kan ka ni Altea. Naimbagarabiin, Tricia. Kastamad kan ka. Among no apay nga da kita. Tapno ibagak ti marikariknakan ka, Tricia. Leonard. Saan ka nga apuraan namang sungbat kanyak? Aguray aklapta no anya ti ikadang mo. Leonard. Kasanon no? No anya, Tricia? Awan. Lipato mo timbagak. Apay adi mo ibaga? Saanin anas kan? Leonard. Agan-anat ka kumaakanayon. Gaputa adda agdakdakiwas adakas aparswa diti lugar tayo. Ha? Wan. Adda dakas aparswa. Amang isaksak na iti kinadakas diti lugar tayo. Anya ti kayat mo asawan? Basta agan-anat ka. Diyak kaya't ama isagmak ka. Ngamin. Ngamin, anya? Ay, ayatan ka. Kadyak kaya't ama isagmak ka. Uray matayakon. Basta saan ka ama isagmak. Tricia. Ulitak, Leonard. At dadaka sa parswa nga agdakdakiwas diti lugar tayo. Kat mangisaksak na piti kinadakas. Apay, nakitam ka din day ta aparswa. Amang isaksak na iti kinadakas dito lugar tayo. Tricia? Ipudno nga ta ni Tricia kini Leonard, nga da sakit akimpet kankwana agapwanan ti dakas aparswa. Gagayem, di uliway na denggen tituloy ti serye tayo itaalawas anapauluan. Ti babae para iti lalaki. Dito'y drama tayo. Hercules! Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Sound effects, Joffer Basit. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kan daytoy nga istasyon. Hercules! Agyaman kami, iti ingkay panagdingeg.